Semternak bungsom li le pakwa Jacob in afapa pol rang ane tabiek tu cha na chun Jacob in afapa pola kau I mun khat a khom o la mailam a nan tlun ni thil achang ding mi kalau sim cha hai ding tia ati Jacob I fapa pol rokhom o la ngai ne o nan pa Israel tu sim mi ngayu Reuben ka fatia nang chu ka tha jang na si patling ka si no I kanai mai sabik na si ka fapa pol la ka achak bik le angal bik nang chu tilien bangin mithin salap na si mithupi bik na si da lauding zenga tile napa I nusun rawri na solpi napa I khun para naka I na baltara Simeon le Levi chu unawan si an rem rei chu mi I tisen luan na a an mang an tutup rel na a katel lo pe an ko khana a serchi kasilo pe zenga tile an ai athok tika mi an that nom nak men a cho chang kaiza an sat chat an thin heng nak para chamrem na umse zenga tile an thin heng na alwar tok an thin ling nak par khala chamrem na umse zenga tile asia kha tok Jacob ram sunga kathek dak thlu haiding Israel mi laka kathek dak thlu haiding juda nang chu un o naw pol in an lo thang that ding naral pol an ngong in nakai ding I nahmaya an o naw pol an kun ding juda chu keu sano bangtuk ase sa ade thlu in arol nak a akir sal juda chu keu sa vek ase adok athun thau I avung bok sal zawman in an thang ngam lo asyang parang fung akeng I ate sin fa pol chu uktu an sereng reng ding miphun tampi in ngun khoi an peding I upan nak in amaya an kun ding alak nau chu sibit kwanga a hren sibit kwang thabik a ani pon chu thi bangin asen mi sibit ti in asop sibit ti a in na a amit chu thi bangin asen hrei hrei cho no a in ronga a ha chu vur bangin avar fia fia Zebulun chu tifing ret kap a umding atikap tla chu tangpolong cholna asiding aram chu sidon tiang akaw ding Isakhar chu achak set mi lak ase aphur mi thilrit tomni karlak a abok achol nak mun athat zia le aram anom zia amu ronga thilrit phurodinga azang chu atun I natron khungtron tu sala achang dan chu ami phun uktu asiding Israel mi phun polvek thau thau asiding dan chu lamjin kap I rol vek asiding zintlang I tornei mi rol ha vek ase rang kebeu a achok I rang tau tu chu dunglam a alon moboi pa nangma I runna ka ngak gat chu fil por in an sim ding asinan adaw ding I adoi swak ding asher I loram I sin rol tha aswak ding seng parang I aitlak rol asiding Naphtali chu atlan dol daw mi zuk neng pi fano moi zet zet nei mi vek ase Joseph chu ramlak I la charti kyang I atlang mi lak bangtuk ase tlang pari lak naute vek ase zangfa nak nei lawin aral pol in an hual an li le an thal thon an doi asinan Jacob I pathian zengkim ti thai I chana le Israel I lungpi Israel khal tu thongin ali chu akyak thai ve lawi aban tha chu achak tel tel zet ase napa I pathian nangma alo bom tu le alo thlaswa tu zengkim ti thai pathian in van I sin thlaswa nak chu ro bangin leinoi khalin tidai bangin te le fa tilwa sumnam thlaswa nak thon fangvui fol le rol han tlingin thlai thlak le rol ton thlaswa nak khwalan I sin arak ummi tlang I thlaswa nak le kum khwa amun mi tlang pari du nung za thil pol chu a u naw laki mi hlei che dingin sersiam mi Joseph I lu para thlengthlu ram se Benjamin chu a rang zet mi chinghnia pak ase ade chia mi chu jinglama a ei zanlama anga mi sa chu a then dar cham chaw tia ati hi pol hi Israel mi phun hlei ni an si I an hne na an pa I thucha mi an si pakhat nu pakhat an ma thon amoi tok in
thlawsua a pe chiar a si Jacob thihna le phumnak chun Jacob in a fapa pawl hnena ka pu le ka pa hnen i fe ding ka si thlang kanan ram memre i sin nisuahnak lam Makpela a hitmi pa Ephron hnen i sin ram le lungkwa chu thlan hranga Abraham i leimi a chutok a in run phum pei chutok ka Abraham le anupi Sarah phum an si Isaac le anupi Rebecca khal chutok ka phum an se tho keima in kanupi Leah khal chutok ka phum zo chui ram le asung i a ummi lungkwa chu hitmi pa hnen i sin leimi a si tia ati a fapa pawl hnen i a thu cha mi a the ve te in Jacob chu a i khun para a ke a chom i a tho a chem chi ta chuti chun a pu le a pa hnen a fe ta